Assalamu alaikum everyone. Saima Ahmed is here. So in plant systematics and automated development, I'm going to discuss about Arman Takhtajan system of classification. So first of all, introduction. Arman Takhtajan was born in 1910 and dead in 2009. Arman Takhtajan, who is the head of Department of Higher Plants at the Komarov Botanical Institute in Leningrad, Russia, presented a system of classification which was first published in a very preliminary form in 1942. So Takhtajan divided the Magnoliophyta into two classes. Magnoliophyta is angiosperm and Magnoliopsida and Liliopsida. Magnoliopsida is dicotyledons and Liliopsida are monocotyledons, of which Magnoliopsida is considered primitive and Liliopsida have been derived from the Magnoliophiles under Magnoliopsida. So the two classes have been further divided into 10 subclasses, 7 under the Magnoliopsida and 3 under the Liliopsida. मैग्नोलियोफाइटा को टू क्लासेस में डिवाइड किया गया, मैग्नोलियोप्सिडा एंड लिलियोप्सिडा में. And these Magnoliopsida and Liliopsida are further divided into 10 subclasses, in which Magnoliopsida have 7 and 3 Liliopsida have 3 subclasses. As these are, this is the Magnoliopsida having 7 these classes, subclasses, and Liliopsida class have these 3 subclasses. In 1980s, in 1980s की बात है. However, according to the Takhtajan system of classification 1997, in 1997, the two classes have been divided into 15 subclasses, 11 under the Magnoliopsida and 5 under Liliopsida, which are as follows. देखिए, फिर 1917 में ये क्लासेस हुई. 11 जो है मैग्नोलियोफाइटा की क्लासेस थे, सब क्लासेस थी, और ये 7 जो है सब क्लासेस थी लिलियोप्सिडा की. So among the subclasses, Takhtajan considered Magnolidae to be the most primitive forming basal group from which all other subclasses have been derived. So among the Magnoliopsida, he considered the Astridae the most advanced type. According to the Takhtajan, ये वाली जो मैग्नोलिडी क्लास सब क्लास है, ये प्रिमिटिव है, कदीम क्लास है. आदम अबाबा आदम की के टाइम की ये क्लास है अकॉर्डिंग टू तख्ताजान. सो एस्टिडेडी इज द एडवांस टाइप ऑफ क्लास. Is it clear? So the three subclasses under Liliopsida includes Alismatidae, Lilidae, and Aricidae are considered to the primitive than other subclasses of Magnoliopsida and have been derived from Magnoliidae. So among angiosperms, the Winteraceae family is the most primitive and Poaceae the most advanced type. So angiosperm में जो Winteraceae family है उन्होंने कहा ये primitive है. According to the Takhtajan, and Poaceae is the most advanced type of family. So Takhtajan system is based on 67 phyletic principles. From 67, some of these are, which are follows. Woody plants are primitive, then herbaceous plants. Woody plants जो होते हैं वो इब्तदा वाले plants हैं, primitive इब्तदा start वाले plants हैं. Herbaceous are advanced type of plants. Deciduous woody plants are considered evolved from the evergreen plants. Deciduous woody plants जो होते हैं वो evergreen plants से evolved हुए हैं. And xylem fiber evolved from the tracheids to libriform fibers through fiber tracheids. इसके अलावा ट्राइलैक्यूनर और पेंटालैक्यूनर नोड्स आर प्रिमिटिव to unilocular nodes according to the Takhtajan system of classification. Merits of Takhtajan की बात करें तो merits, the first one is the dicots has been discussed prior to monocots. Dicots को पहले discuss किया गया है monocots की बजाय. ठीक हो गया Takhtajan के system of classification में. The families are small homogeneous units made up of closely related genera. The dicots begin with the Magnoliales, which is highly satisfactory as Magnoliales are universally considered to be the most primitive living angiosperms.
Demerits of Takhtajan system of classification. So the main objection to Takhtajan system is his derivation of monocotyledons from the stock of ancestral to the nucleus. The extremely narrowly defined text in this system has resulted in the unwarranted splitting of revealed groups. So this is the main demerit of Takhtajan system of Takhtajan system of classification. So the chapter number 3, plant nomenclature. Nomenclature की बात करें तो assignment of scientific name to the plants. किसी भी प्लांट को साइंटिफिक नेम देना नॉमेनक्लेचर कहलाता है. किसी भी प्लांट को साइंटिफिक नेम असाइन करना नॉमेनक्लेचर कहलाता है. कॉमन नेम्स क्या क्या कॉमन नेम्स फॉर प्लांट्स आर यूज्ड बाय लोकल पीपल्स. Common names may be totally different from one country to another, from one state to another, and even from one country to another country. कॉमन नेम्स में ये है, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें प्याज की, पहले भी मैंने एक लेक्चर में इसकी एग्जांपल दी थी. प्याज की बात करें तो किसी इलाके में प्याज बोला जाता है, किसी इलाके में गंडा बोला जाता है, किसी इलाके में अनियन बोला जाता है. ठीक है, हर स्टेट में डिफरेंट नेम है, हर कंट्री में इट वेरी फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर कंट्री, फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर स्टेट. कॉमन नेम चेंजेस एज न्यू पीपल मूव टू एन एरिया. ठीक है, ये चेंज होते रहते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम, विद द मूवमेंट ऑफ. तो डिसएडवांटेज ऑफ कॉमन नेम क्या है? दे आर रिस्ट्रिक्टेड टू द पीपल ऑफ वन लैंग्वेज और इवन वन पार्ट ऑफ अ कंट्री. एक ही मतलब इलाके तक महदूद रह जाते हैं. दे आर नॉट रेगुलेटेड बाय एनी कॉन्स्टिट्यूटेड अथॉरिटी. They are too vague for scientific usage. A person will have to learn many sets of names of a single plant. एक ही प्लांट के बहुत सारे नेम याद करने पड़ेंगे हमें. ठीक हो गया. So rare species have no common. कुछ तरह की species जिनके common names नहीं है, less in numbers. So these are the disadvantages of common names. Scientific names. The format for writing scientific names of plants is standardized and internationally accepted. These are unique names used by scientific community to accurately and universally identify species. So taxonomists have established several codes for scientific nomenclature. These codes are universal and periodically adapted by consensus. The protocol for naming species was invented in the 70s by a Swedish botanist Carl Linnaeus. Linnaeus created a system of binomial nomenclature which uses only two designation, genus and a specific epithet as the species name. ठीक हो गया. लीनियस साइंटिस्ट 1700 में स्वेडिश बॉटनिस्ट था, कार्ल लीनियस साइंटिस्ट था, जिसने क्या किया, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर जो है उसको इंट्रोड्यूस करवाया. इसमें उन्होंने सिर्फ दो चीज़ों का ख्याल रखा कि टू डेजिग्नेशन, टू थिंग्स विल कम इन कीप इन दिस नोमेनक्लेचर. फर्स्ट वन इज जीनस. ठीक हो गया. एंड द सेकंड वन विल बी स्पीशी. पहले हम जीनस लेंगे, दूसरा इसमें स्पीशीज लेंगे. अगर हम मैंगो के प्लांट की बात करें तो मैग्नीफेरा इंडिका, मैग्नीफेरा इज द जीनस एंड इंडिका इज अ स्पीशी. ठीक हो गया. इसमें दो चीजों को हम लेंगे साइंटिफिक नेम देने के लिए किसी भी चीज को. रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर. इसमें हिस्ट्री देखिए. इन 1886 a group of taxonomists met in London formulate rules of botanical nomenclature. In August 1867, First International Botanical Congress was held in Paris and set a list of rules called Paris Code. So Botanical Congress was held in 1892, 1905, 1907 to solve nomenclature problems and establish internationally acceptable rules. सो 1886 में 1867 में डिफरेंट कांग्रेस बैठाई गई, कमेटियां बैठाई गई रूल्स को की लिस्ट को इनलिस्ट करने के लिए. तो फाइनली जो इंटरनेशनली एक्सेप्टेबल रूल्स हो वो उन्होंने इनलिस्ट किए. सो द रूल नंबर 1, nomenclature type. The nomenclature type is that constitute or element or a figure of a taxon to which the name is permanently attached. This need not be the most typical or representative element, but is the original material on which the description of the taxon is based. Rule number 2, priority is concerned with precedence of the date of valid publication and determines the acceptance of one of two names. ठीक हो गया. इसमें मतलब ये है कि अगर एक स्पीशी के दो नेम हो, को दो दफा पब्लिक
पब्लिसाइज किया गया हो, ठीक हो गया, उसमें जो सबसे पहले डेट पे पब्लिक की गया वो जो होगी वैलिड होगी एज कंपेयर टू द सेकंड वन. Name of Texas. The name of species is a binary combination consisting of the name of genus. अब इसमें binary combination होगा, एक तो genus होगी, second one species followed by single specific epithet. The name of the genus is substantive in the singular number. The specific epithet must not exactly repeat a generic name. Rule number 4, effective publication. Any printed matter when widely circulated is regarded as effectively published. It is sufficient if the printed matter is distributed at least to the botanical institutions with library accessible to botanists generally. The date of the effective publication is the date on which the printed matter became available. तो इसके अलावा जो पब्लिकेशन जो हुई हैं उनको डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स जो हैं उसकी लाइब्रेरीज तक एक्सेसिबल बनाया जाए, ये रूल्स में था. Rejection of the names. A name is to be rejected. Reject भी हो सकता है if it is used in different senses and for that reason has become a source of error. A name is to be rejected if it is based on a type consisting of two or more entirely discordant elements. So the rule number 7 is splitting of a genus. When a genus is divided into two or more genera, the original generic name must be retained for one of the smaller genera, which includes the type of species of undivided genus. This rule applies equally to cases of divisions of species. Rule number 8, two species with same specific epithet cannot occur in the same genus. If this happens, it is called homonyms. So the earlier valid name will be retained and the later will become its synonyms. So it's all about its rule, nomenclature and its rule. So it's all about today's lecture. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी. अल्लाह हाफिज.